það má segja að sko frásagnir og heimildir Hallgrím þær byggjast meira má segja á getgátum og hérna á þjóðsögum má segja heldur en á staðreyndum og það gerðist sem sé þegar að hann verður þetta verður svona þekkt má segja Passíusálmarnir verða má segja að andlegum bókmenntum Íslendinga að þá verða til alls konar skringilegar sögur Hallgrím og hans tilveru og annað slíkt og minn minnir sig ekki á hans ágætu konu sem að kalluða Tyrkjagudda og hvaðina annað slíkt eftir að hún hefði komið úr Barbaríunu eins og segir frá náttúrulega og þau fella hugið saman og allt það sem fylgdi því og þeim eftirmála að hann verður sem sé að hætta í skóla og kemur þetta heim og þau búa við mjög bá kjör til að byrja með en svo það að hérna hann fær Hvalsnes embætti sem prestur á Hvalsnesi og þar með hann kominn má segja upp úr þessari getur sagt fátækara greifu bastsins og hérna og líka þessari fordæmingar sem við fengum fyrir það að eiga barn má segja meðan að reyndar eiginmaður hennar hann hafði látist áður en að barni kom undir þannig að þess vegna var það ekki eins mikið brot eins og hefði aftur á móti hann mátti eiga konu og börn og hann slíkt og það var ekkert að því. En þegar hún kemur úr Barbaríunu sem sé þá hún dæmd fyrir það að eiga barn með Hallgrími sem sé þó svo hann hafi verið látinn þegar barnið kemur undir. Sko. Þannig að sko sögurnar Hallgrím og það er alveg ótrúlega margir sem hafa skrifað Hallgrím og það má sigta ansi mikið út úr því sem annars sem svo endur tekið mikið sem sé þjóðsögur og hins vegar getgátur.